Čulak. Čulak je znak za branjevinu. Čulak stoji na gomili, čulak se izdaleka vidi, on može biti vesak 1-2 metra, obiljen vapnom u japnju i čulak je znak da beštija ne smi u listu ogradu. Čulak. Da ni od njega potriba i da ni fali, ne bidu ga izventali. A da ga nisu izventali, ne bidu ga uspjentali. A da ga nisu uspjentali, ne bidu ga ni piturali. A da ga nisu piturali, niki vrag bi mu fali. A da mu ča fali, ne bi moga stat na gomili. A da ni na gomili, ne bi se vidi. A da se ne vidi, ne bi bi čulak. A da ni čulak, sliči bi na strašilo. A da ni strašilo, pari bi čovik. A da je čovik, ne bi bi čulak. A kad je čulak, onda ni slika, ni prilika od čovika. Tako i sada, i vazda, i u vike vika. Kamen.